Ne donne jamais, jamais, jamais tes prix en DM. Surtout si tu veux vendre à 2, 3 ou 5 cas par mois. C'est comme dire je t'aime au premier date. Ça part d'une bonne intention, mais ça fait fuir. Quand tu balances le prix comme ça directement, ton prospect arrête de penser à la valeur et juge directement le coût. Et c'est comme ça que tu perds le contrôle de la conversation. Quand elle te demande c'est combien, réponds-lui plutôt ça dépend totalement. On a différents packages pour différents besoins et différents budgets. Avant de parler prix, ça te dérange si je te pose quelques questions qu'on puisse vérifier que tu sois un bon fit pour moi et moi pour toi? Le prix sans contexte, c'est un chiffre qui fait peur. Le prix après les bonnes questions, c'est une évidence. Alors abonne-toi si tu veux closer, pas négocier.